A jedziemy tu. Trzymaj się za rękę. Na koniec? Dałoby się Strony, ale to jest... Podaj mi Jezus Maria. No i z balkonu. Pytanie papierożki, ja bym bardzo żałuję. Życie jest tak krótkie. Jak się jedzie, Jacku? Ale co mówiłeś? Nie, tam było jest dobrze? Brawo. ten smród główny krok.
After 12 is always. Yes,